Hi guys, welcome back to my channel. Aji Dimapur te pani bishi bia para girise de, sam pale na. To sabi, etu pura flood hoi kena ase. Ghor bahar na pani bishi girise aji. To etu karne sabi, rasta to pura flood hoise, birabole na pare. Yate student khan keneka birabo aro gari khan bi keneka birabo? Etu ki karne ena flood hoise koile tu main tu moikhan drainage sapha na kura karne ase. Nijor nijor la ghor osor te thaka, nijor nijor ghor bahar te thaka la etu drainage khan tu, nala khan tu sapha kurise koile tu moikhan karne bishi safety hobo aro student khan karne bi bishi bhal hobo koina moi etu bi koi di ase. Sabi, yate mas bi pabo pare, mas dangor dangor bi pabo pare. Yate fishery nishina hoi jaise. Sabi, drainage khan sabi, pura flood hoise. Etia toh nodi nishina hoi jaise. Aro pani 2 days, 3 days girise koile toh hoise khotom. Pura flood hoi jabo, ocean nishina flood hoi jabo ase. Birabole jaga bi napabo. To etu karne moi sob manu khan ke request kuri ase, nijor nijor la ghor bahar la, nijor nijor ghor osor la drainage tu, nala tu bhal para sapha kurina rakhibi. Aro ketia pani giribo, tate eku stuck nahobo, mane letera para khan narukhibo, direct pani para loi jabole ase. To rasta bi ena flood nahobo. Sabi, aji pani eman girise, pura flood hoina ase. Khali etu jaga ekla te nohoi, alag alag jaga te, sob jaga te pura flood hoi kena ase. Apni khan bi news te bi dikhi thakibo pare koina moi etu bi koi di ase. So thank you so much for watching my video. Aro apni khan subscribe na kurina sai ase koile toh morom para subscribe kuri dibi de koina etu bi janai di ase.